Okiondo, karibu, karibu gocha. Ngete egasi gwantebia otagete? Inche nagotebia mbwate experience ki ogosambereria amabati aya bobe pi. Emiaka emenge. Inche nomoengineer. Omorangu ntagete ondoseri buna oyo iga. Amatuko arenge ngoko. Oyo noroche kobwatania ribati eri ne chichuma iga konya obwatani, abwo okong'a two days. Egento bono kerache kong'a obokong'u, egeto bono echoka nkorigia, naka chianga echi naka eaka, Ayaya. nabochora nabochora bono agakong'a four four days. Okionde ekororekana ekero gwasomete oboengineer na emiaka yabo Vasco da Gama. Konyora Vasco da Gama oetire coast. Bono rende gaki, Eyio nkare sana, egetobo nkare twatumiete gaki, nkwe ngoteba nonya na egrinder rende. Egrinder oche kobutorera ribati? Gese iga ngoake eango, ng'ake eaki iga, ndente egento geometrical set, Bono. ng'ake eaki mpaka nse. Okiondo, ng'a eschool fees ngosomie, kabe omwororo, ngosomie egasi. Inche Aye no- nomoengineer gaki egento eke nimaete, ng'ae four days orore buna ntagocha, ng'o exact, otasogeti buna oyo. Eh. Ombori arokwe. Eh? Aye nakoire egasi lakini eye nkogosinyere egento eke iga egeko- egekonachwa na ecomputer Ecomputer. yee Abang'ina nere gokora bare computer. Ah, oyo. Oyo norito agenda. Aro. Yo. Buffer tents. Nyangena Hospital mbele kidogo umeona mahali tents zinatengenezwa? Hujaona mahali ma- pameandikwa buffer tents? Ah, ah, kuja kwa buffer tents ndani. Ndani ndani mahali Enchera nere maye gaki buna omonto okoirana esukuru, otirimboke enchera eyio. Ee. Geita gia blue. Aya abwo nonde manager. Inchuo aye nkoroserie, nkoroserie rigori. Echi ne chicustomer bono. Bono aye. Bono aye okong'eresa bwango gagocha gocha gagocha anyore nabeire manager. Obomanager tiga toratiga, lakini tiga ndaragotebi, igekonachwa na ecomputer. Koratiga ango, gaki neba tisometi engineering naende ochie gokora chicomputer, egasi ya okoboko, egasi ya amaiso na okoboko ochie kobeka chicomputer igaa. Ah, yaya. Okay ng'aki ecomputer egocha ebitore egento eke ntaiyo bono. Emachine ekorokwa CNC plasma nere ekobutora iga. CNC? Ee, igo bono aye na inche nanyorire school fees korwa asore. Oye emachine oye Ntaragoakana omosara, korang'akana ore ng'aina school fees. abanto. Oye emachine ribati ebutore? Ee, Emachine? yes, Kwani nerobot? igo. A three axis robot. Eroboti? Three Chiroboti nchire axis. Kenya omanyete nigo egosari tata. Atuori na akana lakini ntwachireta. Chiroboti nchire Kenya? Ee. Gusii? Three axis robot iga Gusii. Ekobutora ribati? Iga. Gekobutora rirorio na inche ngwakane. Emachine? Eschool fees yaye ng'akane. Egento eke nagotebia ng'a echoka. Mm. Na erura. Mm. Eh? Mm. Na egeometrical set egento nkere okerete okorokwa ng'aki? Earc, ogoaka iga, gwachora riuga eri buya nechoka, kwarenta egetoboo, kwabeka kwanya kobochora, kwanya kobochora. Emiaka y'egetoboo eyaerete 1995, togachaka ne chigrinder. Iga eye nemachine ekobutora egento eke ne ecomputer. Ecomputer, aye bono onye tokonyara, kanya komanya ng'a obomanager ngokobore, aki egasi inche nakoa lakini ndoche ng'a bono ngosaria. Okong'igeria bono computer. Gaki yaya, ekero ogo ngokwegeria, okong'akana, ekero gwakorire egasi nagoakana, ntoraigwana. Ebutore exactly riuga buna eri. Rigiya kobua eri, nabo ekobutora. Serious ore? Kabisa, ng'aki oroche? Igo tai monto okobutora gento eke? Ecomputer, eCNC plasma. Ah, abe omorango oyo ore nomuya. Neba kende ebundi nainche onkara kidogo gaki omonto oyo ngirainda ki akare gotumia. Ah. Toe nong'orokeria oria ecomputer indanyerora kwansa mae kwamini. Tiga nkworokie eke kere ororo, nkworokie ng'aki tokobutora, alafu ng'akane eschool fees. Ntoigwananeti? Ange ase inche negasi nache koriga ang'e nkorusia esukuru. Inche Kabe bono serious. okondika igaa, Kabe serious. Buna ngocha go- Ngokorika nde, egento kero ki ngokoa nde egasi, egasi ere igaa nenyinge. Lakini egento giakeire, na amasomo ao. Tari inche omobe bono gaki. rende tinkoba ema- tinkoba emanager. Ribaga riaye oria okoyoba etechnician mbe manager. Inche bono mbatenenere naborokia ng'aki, samba buya, samba buya. Ecustomer kegocha nanye receive. Kwaye receive. Inche nanyeroseria echae, nkoba naende catering iga enchera gete. Bono nkoba overall, Overall. gose esio. Esi ah bono kwa kwambutire inche rende gokoba esiyo inche mbe ki gaki. Bono aye ngese okoba ma eh, yaani esupervisor yane. Eminister. Okiondo. Okay, okay. Eke bono naki ntagete naende ondoseri. Ngese eye nebao. Nabo ere ebao eria ekorokwa MDF. Tata Ng'aki oroche? ochusi nabo era. Nagotebia ng'a ebitobo etwakorete nabirobio 1995. Kwani 95. egotaka gokana ng'a gete egetobo? Gese eye ne echisel, okobeka echisel ne ne enyundo. Kogicha ochore ne echoka mapema. Mm. Eh? Otang'anie echoka. Ogokuni ng'ora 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 ng'ora. Amatuko arenge oraire gochora egento eke. Eke nabo nkorika eke. Mm. Ase kerachi gonkarera niga. Mm. Riuga eri. Mm. Riuga eri ng'aki ogochora gaki nochi okabe ng'o. Egento eke egekorosigwa na emashini ekorokwa CNC wood router. Wood router. Wood router. CNC wood router. Ere computerized. Erouter Koboko kwa ngese- monto nkoiyo iga. Erouter ngese neye internet. Aye tiga gokwana erouter enano station yaya. Erouter nero eyio eba eye ekobwatwa na okoboko iga. Lakini eye bono ekobwatwa na ekompu na ekomputa, yaonchorana iga yarika buya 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 buya. Ekomputa yarika buna egetabu? Nabo egokorikera, onye gotagete. Igo riuga eri nabo nkori transfer ribe Inche ndoche ng'a eschool fees enderete komenta kanya koba tayari. Yeah, Egasi ngokoa nde lakini eschool fees karang'a. Egento eke iga, okorika ase ecomputer, ne Ehe. na AutoCAD gose any cad, cad imineti nane ki? Computer aided design. Gese design. Kwamanya go design Gese nabo gwakora. engokorosia eposter. Manye gocha nterekerere computer ime. Abwo otagete kong'etania lakini nabo ere igo. Kwamanya kogenda kwarosia korende ye ekorokwa ejikoni, kwabeka ase ecomputer, yachora ng'ora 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 iga, egento eke iga within 40 minutes Ndataka kiaerire. korosia esimba. Omanyete esimba, ng'a esimba echoru igaa nechoru? Kabisa. Eh? Ogochoru igaa, naende gokonyebeka bwoo, otebe ng'a noma, monto tagosoa. Ndike ng'a okiondo umbwa kali, sikanyagenda. Monto tagocha, naende gekorika buya, ng'aki oroche lakini. Igo nabo okorenta monyama onde bwensi obeke abwo ochore nonya ne eriuga. Nonya ne eriuga. Bono aye ecustomer eria kware ngontebia, abanto baria bo chihoteli chinene chinene, bate ba barangerie gocha tobarikere ebinto Igo nonya ebi erieta iga. ria hoteli para nabo okoribeka okorika ng'aki Okiondo Hotel. Okiondo Et- etoro- International Motel, Okiondo Group of Hotels. Karate nonya chisukuru chi signboard chiria nabo okorosia orike erieta ria esukuru iga. Ye yebao. Ah. Nonya neye echuma. Bono ngese iga tiga ndete chikasoma aye bono mbeke esiyo buna nagotebia. Aye Bono ebiasara kwambutire. tokonyora abanto be echuma Eh. yoko yogochora na kobutora narenta. Nkonyora omonto bwe ebao narenta. Nonya na erimo okoroka Aluko board, Perspect, bionsi. Aluko Ebi nabio- board abwo kwambachera ake. Aye na omoengineer nsigete gaki Aluko board. togosaria esari. Inche omanyete egento nasomete oboengineer na okong'usa ebuti, eh, na konacha, na gosambereria. Sasa kitu unaongeza ni moto. Omo- Omoto hakuna hapa hata kwa mbao, hapa ni msumari. Gaki mosumari nora, mosumari noro oitete. Eh, Ah, Okiondo. e- emashini eria okoyenda orang'a bono. N- Ng'enderete gogosomia lakini torang'a school fees. Gese ema- emashini eria nkoyenda nyetacha iga buna echarurani. Nyagotacha, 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 gekonyakorika, gekonyakorika. Eh? Torochi nigo Ngokworokia atichia. inde bono iga. Obosio, Eh. ngokworokia inde bono iga. Gose mbe contractor ma. Naende oche nkoigwana tore. Egasi ngokoa. Ng'orokie emashini eye. Omanyete egento kwambekera ebinto ebinge obongo, Eh. ngochi ko imagine chimashini echi ng'aki chikare, ng'a ng'ire ndore. Ke ke. Karibu gocha. Ebinto nabio ebi bono. Eke ne egetanda? Yaya. Eye nere eria emashini eria abutore egesieri keria naye ngokworokia. Egento keria okoroka egetobo, nabo gegokorerwa igaa. Bono ribati rende nki rigokora aya namache? Aya namache, lakini iga akorokwa ecoolant. Ecoolant buna eria egari? Ee, egokendia. Ekero ribati rikobutorwa, rigosamba. Lakini bono, amache aya agoke. Agokendia ndibande, ndibande. Igo nomorero ogokonacha ribati? Omorero ngokworokia inde bono iga. Igo ogwokia namakara gose Omorero. egasi? Gasi teiyo, makara taiyo. Ekorokwa eplasma. Emachine nere eria ere igoro aria. Omorero orwo igoro aria oeta chiwaya ime ocha mpaka ama. Ocha mpaka iga. Ah! Neke Omoengineer. keri ninki keri? Eye neye ebao eye nakworokia ekorokwa wood router, CNC wood router. Oh, eye ekonacha ribati eria nache ebao. Ee. Oh. CNC wood router. Nonyeroche lakini? Ke, ke, indoche chibwekaine. Nabo chibwekaine. Eye nenyororo. A cable drag. Aa chiwaya noo chigwete ime, chiatirimboka iga, chiarundia emachine. Eye ngese ndoche ngokogoro gwe katapila. Nabo kebwekaine lakini bono ne chiwaya chigwete ime. Oh. Ee, chirendete chiwaya nchiba menace around. Egasi eye noche onyare lakini okiona buna Ne computer? Ecomputer nere abwo, eywo ecomputer eywo ekomonyokia emachine eye, nere ego drive this machine. Na ecomputer eye ya drive this machine. These machines are computerized. Igo bono goika ng'irane naende ndakore computer mae koirana. Aa, nagotebia inche ogoakana eschool fees. Ntaragoakana omosara, you pay me the school fees ase ogogosomia. Ke ke ke. Ne Egasi nere, egasi eng'ororo, okobata ecomputer iga, emachine yakora egasi. Kega ki'endugu. Buya buya iga. Bono inche manager ma. Sasa tutashirikiana. Chichuma bono aye okondetera namacha. Kabisa. Eh. Karibu sana. Echi ne chiema. Echi ne chichuma chie chiema. Ee. Igo nkorosia tore mpaka chiema. Chiema nachi tokorosia mono. Ne blackboard eri ne esukuru. Aria bono Aria namachiko ikomi, twamentia eria ikomi na rimo, buna ng'aki togokora egasi. Bono naki gwankanete inse amang'ana echibuti lakini naamereri naso.